Bamboo Institute of Timor-Leste lansa produtu rua, pilet ho fogaun, hodi hamenus emisaun no halo poupansa ba kustu i mós ba poluisaun ambientál. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha Tibar, sesta-feira, iha loron 6 fulan Dezembru tinan 2024. Diretór Bamboo Institute of Timor-Leste, Abílio Barros, afirma, ho lansamentu produtu rua ne'e atu promove alternativa enerjia sustentável. Liuhusi dezentendimentu no demonstrasaun ba pilet bambu nian no utilizasaun iha fogaun ne'ebé efisiente no amigável ba ambiente. No liuhusi pilet bambu ida-ne'e bele hamenus dependénsia ba ai-sunu no karvaun tradisionál. Hodi hamenus desflorestasaun, emisaun ba gás efeitu ba estufa liuliu ba poluisaun. Institutu de Bambu, produtu rua ne'ebé mak ita atu promove, maka hanesan briket ho pelet. Eventu ida-ne'e maka hanesan ita atu hamutuk ho entidade sira hotu, governu, ita hanesan atu promove produtu Institutu de Bambu, hanesan briket ho pelet. Através de eventu ida-ne'e mak iha, ho intensaun katak ita atu substitui ai-sunu, hamenus ita-nia komunidade sira tesi ai, tanba ita kuandu tesi ai, ne'e impaktu ne'e klaru ba ambiente. Ne'ebé mak sei mosu inundasaun, erozaun, et cetera. Entaun, ne'e, ami hanesan iha devér morál, husi governu, sei lori produtu rua ne'e ba iha komunidade, halo sensibilizasaun, sensibilizasaun, para atu bele utiliza didi'ak produtu ne'e, ho nune'e ita bele rezolve, bele meius ambiente. Portantu, lansamentu produtu rua ne'e ho objetivu evita ema labele tesi no sunu ai arbiru. Aleinde ne'e, liuhusi produtu ne'e bele mós minimiza impaktu negativu sira. Kona-ba ami atu lansamentu ami-nia produtu foun. Produtu ne'e mak ami iha ne'e, produtu pelet ho briket. Produtu ne'e nia objetivu atu hamenus estragus ne'ebé mak akontese iha nasaun, hanesan ema tesi ai arbiru, sunu ai, sunu ai, ne'ebé ami lansa produtu ne'e para minimiza de'it husi estragus. Komunidade barak seidauk hatene, seidauk hatene kona-ba produtu ne'e, ne'ebé ami halo lansamentu karik atu foka ba média, públiku hodi hatene loos kona-ba produtu ne'e. Enkuantu atividade ne'e realiza hamutuk ho komunidade lokál, koopera ho governu, ONG sira, inklui setór privadu, hodi alkansa no haluhan liután, ao mesmo tempo enkoraja komunidade sira iha kultivasaun bambu no distribuisaun fogaun. Portantu, koloka bambu hanesan kontribuinte xave ba dezenvolvimentu sustentável no aliña ho objetivu globál sira ba enerjia moos no konservasaun ambientál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.